maze amajambo ya Dawidi avuga bayashengerana kwa Sauli, araheza aramuhamagaza. Dawidi ashitse abarira Sauli ati ntiyagire uwarandura umutima, je umusavyi wawe ndagiye kugwana n'uwo Mufilisitiya. Sauli yishura Dawidi ati niwe ushobora kuja kugwanya uwo Mufilisitiya kuko ukiri umwana, ariko we yamenyereye kurwana uhereye mu buto bwiwe. Dawidi yishura Sauli ati je umusavyi wawe iyo ndagiye intama za data akazi intambwe cyangwa idubu kigasahura umwana w'intama mu mukuku, twaca tugerekana nkagikubita nkakiyaka mu kanwa camvumbukana nkagisumira urusakanwa nkagikubita nkacica. None umusavyi wawe ko maze kwica intambwe n'idubu n'uwo Mufilisitiya w'intakebwa azopfa nka kimwe muri ivyo, kuko yacokoye ingabo z'Imana nzima. Abari inyuma mwanyumvise? Abari inyuma muranyumva neza? Ngo n'uyo Mufilisitiya azopfa nka kimwe muri ivyo, kuko yacokoye ubwoko bw'Imana. Amen. Haleluya. Yesu ahabwe icubahiro cyane. N'uyo Mufilisitiya arapfa. N'uyo Mufilisitiya arapfa. Uriya muvyeyi ahagaze hari inyuma afise Bibiliya mu biganza. Uranyumva? Imana ivuganye nawe ko Umufilisitiya yari ku buzima bwawe, Imana imwishe muri iki gitondo mu izina rya Yesu. Nta mwanya munini mfise ariko ndi buhanure. Haleluya. Umufilisitiya yari yicaye mu rugo rwawe, Imana iramwishe. Dawidi agira intambara ihambaye, agira intambara ikomeye, agwana n'amadubu, agwana n'intambwe, agwana n'ibintu bikomeye. Haleluya. Aje mu nsago, aje muri bene wabo, yumva Goliyati araserutse ariko aracokora ubwoko bw'Imana. Umuntu yagucokoye Imana ntabwo iri bumwihanganire. Umuntu yacokoye izina ry'Imana yawe, Imana ntabwo iri bumwihanganire. Haleluya. Imana iragomba kugwana n'uwo Mufilisitiya yatumye udashika kure. Mungu wa Israeli, Imana ya Israeli, Imana turi imbere twicaye imbere, ije kukwicira uwo Mufilisitiya kubwawe kubwo kuba hano uyu munsi. Uwo Mufilisitiya w'ubukene yateye mu rugo, yateye mu muryango, yateye mu mufuko, yateye muri konte, yononye ibyawe, Imana imanuka no kumwica muri iki gitondo. Mufilisitiya yarondera ubuzima bwawe, Mufilisitiya yarondera imibereho yawe, Imana yamanuka no kumuniga. Ibintu bigiye kongera gutondekwa neza mw'abakobwa mwe. Haleluya. Dawidi baramubwira ngo Mufilisitiya wewe ni wogwana nawe, yamenyereye intambara kuva mu buto bwiwe, yagwanye n'ibintu bikomeye, ariko Dawidi yisunze Imana yabanye nawe. Aravuga ngo yamaye kwica amadubu, yamaye kwica intambwe, yamaye kwica ibintu bikomeye, n'uyo Mufilisitiya iramuma. Abantu barahari canke batashe? Yamaye kwica idubu, kama kwica intambwe. Aravuga ngo iyo ndagiye hakaza idubu igasahura umwagazi w'intama, narayifata iyo dubu nkayikubita agasakanwa nkakamena, umwagazi w'intama nkawukura mu kanwa. Haleluya.
umwagazi w'intama nkawugarura. Imana umva, Imana yumvise gusenga kwawe muri iki gitondo. Bikuranyumva? Imana yumvise isengesho ryawe muri iki gitondo. Ibyo Umufilisitiya yari yarafashe, ibyo Goliyati yari yarafashe, Goliyati arishwe. Tukiva hano uraza kwakira telefone y'umugisha ihindura amateka yawe. Iraguhumurije humura, ibiteye ubwoba birahari, ariko iminsi yawe irabaze, akiza kuraho n'umunsi umwe. Imana ikwiciye uwo Mufilisitiya. Ali blessing ari he? Agiye ari he? Ali mu bikinazi. Dawidi aravuga ngo uyo Mufilisitiya ndamwica, na kimwe muri ibyo maze kwica ndamwica, kugira ngo nkure agasuzuguro mu bwoko bw'Imana. Uyu Mufilisitiya yinjiye mu mafaranga yawe, uyu Mufilisitiya yinjiye mu kazi kawe, uyu Goliyati yinjiye mu byo ukora. Imana yantumye. Narinzi ko muvuga amina. Dufite Imana itabara. Oh, dufite Imana yo dusenze. Oh, dufite Imana yo dusenze.
yabaye mashasha. Komera Yesu amashi namba wize. Yakoze biriya izakora n'ibindi, ivyo yakoze n'ivyo byane bikomeye. Yakoze migozi wenda kuvutaguye. Uyu mwana w'Imana nahabwa ubuzima, uyu mwana w'Imana niyidegemvye. Ndarema ijambo ry'ubugingo kuri we. Yakoze biriya izakora n'ibindi, ivyo yakoze n'ivyo byane bikomeye. Yakoze ndakubohoye kuva uyu mwanya, ndakubohoye kuva uyu munota. Idegemvye muzamukana yicare hajya wicane. Yakoze biriya izakora n'ibindi, ivyo yakoze n'ivyo byane bikomeye. Yakoze
Imana ikugiriye neza. Imana yacu n'umugenga itariki 5 zomaze guhura n'igitangaza cyawe. Imana yacu umugenga w'ibihe, imenya byose ibitarabaho kandi ikenera umuntu wese ibimukwiye kandi gukuriye Goliyati imbere. Bintu turiko turavuga birakora kandi bintu turiko turavuga birafatika. Goliyati yari yaricaye ku buzima bwawe. Goliyati yari yaricaye mu iterambere ryawe. Nta bushobozi agifite. Ninde gutumye? Watumiwe ni radio. Wari usanzwe usengera mu Carama ariko warimutse. Uhoraho Imana avuganye nawe. Uhoraho Imana ahinduye izina ryawe. Ahinduye n'icicaro cyawe. Ari abantu bari muri tenya ngo bazamure ibiganza bavuge haleluya. Imana iragushigikiye kandi guhaye intahe. Abafilisitiya bari bagiye kumuhagurukira. Uranyumva niba ndaniza umuntu usinziriye. Uyo mwana wawe abafilisitiya bari bagiye kumugirira nabi. Abadayimoni bari bagiye kumugirira nabi. Bari bagiye kumukwaka. Ariko Imana twizeye iramunyegeje kandi iramupfutse. Imuzamurira ibiganza umwami w'abami. Imana yamanutse ino hepfo. Imana iriko iratunganya ibitari bitunganye. Ibyo wagerageje kuva mu kwezi kwa mbere bikanga. Ukwa kabiri, ukwa gatatu, ukwa kane, ukwa gatanu kugeza mu kwezi kwa11. Uyo muntu ni mumufashe. Abahanuzi babiri nibahanurira rimwe. Abakozi b'Imana ni mumufashe uyo muntu. Abahanuzi babiri nibahanurira rimwe. Sibyo? Natekane. Imana irakwibutse. Ibyari byaranse kuva mu kwezi kwa mbere, muri uku kwezi kwa12 biremeye. Sema amina. Wewe Imana ikongeye ubwenge. Ikoze ku bwonko bwawe. Ikoze kuri servo yawe. Iguhaye amanota meza. Iki gice
uzogira amanota utigeze ugira ibindi bice byose. Twazamura haleluya. Imana igushiriyeho farashi, igushiriyeho umukogote wo kuguterura. Hari icyo Imana igukoreye. Imana irakubahishije muri teraniro. Imana irakubahishije muri rikoraniro. Ikwambitse uwundi mwambaro w'ubwiza. Ikwambitse ikindi gikundiro. Igusiza ayandi mavuta. Ikuzamuye mu ntera komera Yesu amashi. Iyakoze biri izakora n'ibindi. Ibyo yakoze nibyo byane bikomeye. Iyakoze
musohoke hano ndabahanuri abatumishi bayo. Haleluya. Turi muri dimashe yanyu misozo ukwezi k'14. Suzama ko kanu warushizemo.
Imana twicaye imbere ni Imana ihindura ibintu, ni Imana yambika, ni Imana ishira hejuru. Twazamura haleluya. Bakuroze kenshi birakunda, ariko uboho birabananiye. Bagushize ko imyanda kenshi biremera, ariko uyu munsi ho biransi. Nina byemeye bavuga amina. Dore Imana iguhinduriye icyicaro ahantu wakora, Imana iguhinduriye intebe. Goliath yari yicaye mu ntebe yawe, mbonye Imana imusenya. Goliath yari yarafashe umushahara wawe, Imana irambariye ngo arawurekuye mu izina rya Yesu. Hagiye kuzana amafaranga y'agaciro. Umviriza Jean Baptiste, iyi tariki ya 30 y'uku kwezi, Imana igusubije ibyawe. Hari umuntu yari yarafashe umugisha wawe awuhindura gwiwe. Urakora, abari waza kwimbura, urarima, abari waza gusarura, ariko Imana irambariye ngo muri uku kwezi kwa12 ibyawe urabirekipera. Sema haleluya, sema haleluya. Mukobwa wa Yesu, murizera ko Imana yacu ari Imana ihari. Imana ivuganye nawe itariki y'uyu munsi. Imana igukuye ko agasuzuguro kari kakuriko, agasuzuguro kakugendako, Imana ikagukuyeko, kandi Imana irakugoruriye, kandi Imana iguciriye inzira. Uyu mukobwa wa Yesu agiye gukora ubukwe bwiza. Uruwigitangaza Yesu, gucungurira Imana Data twese abo mu miryango n'indimi zose zombi. Umviza ndakubwire, Imana twicaye imbere igukuye mu Tanganyika, ndani ya bahari. Urugo rwawe rwari rwicaye muri Tanganyika hagati mu mazi. Imana ikuvanye. Ntabwo turiko turababwira ibintu byo kuduza amarangamutima, ntabwo turiko turababwira ibintu byo kuduza emotion zanyu, turiko turababwira ibiriko birava mu mutima w'Imana. Rugo rwawe rwari ruri muri Tanganyika mu mazi. Uwo waragize ubukwe araheze imyaka 4, ariko baraza bagwicarako, ariko Imana ikuvanye. Iyakoze biriya izakora n'ibindi, ibyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane. Ugiye kuba urufunguruzo rw'umugisha ku muryango. Tena familia inakutegemea wewe, umuryango uguhanze amaso, ababyeyi baguhanze amaso, ariko barabireba
bakabona ntacyo ugiye kubamarira, kubera ko iminsi ishishikara kugenda irengana, niko ubuzima bwawe bugenda busubira hasi, niko ubuzima bwawe bugenda busubira hasi. Ariko Imana twicaye imbere, Imana twizeye, niyo yisidukiye. Niyo yisidukiye, ije guhindura ibintu, ije kuguhindurira ibintu. Muhagarare mwese. Iyakoze biriya izakora, ikoze izakora n'ibintu, ibyo yakoze nibyo byawe. Ujya mu papa yambaye amarori, Imana ivuganye nanjye ngo ndamubwire, wewe Imana ivuganye nanjye ngo ndakubwire, nukiri muri ubwo buzima ubona uyu munsi, nukiri aho hantu ubona uri uyu munsi, Imana yamaze kugukurayo. Urabyumva? Uri kuranyumva neza? Nukiri mu buzima wari ubona urimo, Imana yamaze, ariko nk'abantu b'Imana, yamaze kugukurayo winjiye mu bundi buzima. Iyakoze biri izakora, ibyo yakoze nibyo byawe bikomeye cyane. Iyakoze biriya izakora n'ibindi, ibyo yakoze nibyo byawe bikomeye cyane. Dawidi atanga itangazo, aravuga ngo yampaye kwica amadubu, n'uyo Mufilisitiya ndamwica. Goliyati aramusuzugura, aramubwira ngo wibaza ko ndimbwa kuje kungwanya witwagije agakoni. Haleluya. Dawidi aravuga ngo nje kukugwanya nitwagije izina ry'Imana ya Isirayeli iyo wacokoye. Sema amina. Jose, ubuzima wari mwose bukirimo, Imana iguhaye umutsima ukuvura ingwara. Imana ikuvuye ingwara. Hari ingwara Imana ikuvuye muri iki gitondo. Hari ingwara abantu batabona zari zikurimo, zari mu magufa, zari mu mitsi, zari mu nyama, Imana isohoye mu buzima bwawe muri aka kanya. Ako mvuga iki ndekiki. Desire ugiye wohagarara aho nyine, Imana imanutse kugutabara n'urugo rwawe rwose. Imana ije kugukura muri ibyo bitutsi by'abantu, Imana ije kugukura mwayo maboko y'abantu. Sema haleluya. Kubwawe hari ibyo Imana igiye gukora mu rugo rwawe. Haleluya. Injira mu isezerano ryawe. Imana irambariye ngo ndakubwire ngo injira mu mugisha wawe. Abari barasibiye umugisha wawe habana nguvu tena. Iby'Imana yakubariye kurasenga, iby'Imana yakubwiriye mu rushenge, iby'Imana yakubwiriye ku mavi, iraje kubikora. Haleluya. Tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana muri korale y'abamama. Imana iraje kubaduza. Imana iraje kubaduza mu yandi mavuta. Nimunashaka mu byakire, Imana iraje kubaduza ku rundi rwego. Imana iraje kubahuza n'ibirere bishasha mwabaririmbyi mwe.
dusezera ukwezi kwa 11 hanyuma duhitire dusenga. Zamuka abakozi b'Imana, turahitira dusenga Imana, turahitira twatsa umuriro waimbaje wote mpande, turashiramo agasimba, tora mu mikrofone. Ibyo nibwira kubagirira si yadusanze
haguruke mwese. Elohimu, zamuri biganza. Elohimu, hallelujah. Elohimu, mana we. Elohimu, akumufata akumufata. Elohimu, Elohimu, habwa Elohimu, Gloria, Shama, Elohimu, Elohimu, ugumiza ibiganza hejuru. Elohimu, hallelujah.
Zamura ibiganza Elohimu. Zamura ibiganza. Receive. Receive. Elohim Adonai. Elohim Elohim Robo Shandaman Shama Elohim Adonai. Zamura ibiganza. Elohim Adonai Shama Elohim Nagira umuntu yihuta gutaha ngira meze. Ngira meze.
fasha uyu muntu abakozi b'Imana. Simplice ngwino mudufashe. Fata mu mujane hariya hejuru. Shama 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 kubita wadaimoni. Hallelujah. Shama. Abicaye mu byaguruke. Shama. Elohi. Adonai. Zanira ico giseke hano. Shama. Utanga ituro ry'uku kwezi. Shira ikindi haje. Fata ituro ryawe. Fata isadaka yawe muhagarare. Umwe wese atanumwe avuyemo. Kira mu moja. Fata isadaka yawe. Yuko kwezi turangije ku 11. Ibisigaye tuzobibandanya dimanche. Hallelujah. Sinzi ngene ndi bubahesha umugisha mwese. Ariko teri nambo kuze ndatura ijambo leta ari kubako. Fata ishikama mu biganza uko ringana kose. Cyo bigihumbi, byo babibiri, byo bitanu, byo bicumi. Isadaka y'uku kwezi. Mwese munatera inambuko muze muri bibiseke. Abari hajya, abari ngaha, abari hano n'abari hano. Mana mw'izina rya Yesu. Ezagire no sadaka y'uku kwezi. Mana ingwara zikire, ibimuga bimuguruke, abarushe baruhuke mw'izina rya Yesu. Amen. Tera intambwe. Elohi Adonai. Ibi byose nibiseke urashira amahoro. Elohim Holy Baba Adonai Shama Shama Elohim Hallelujah Adonai Shama Shama Turumbuka Turumbukayo mu mutwe. Turumbuka mu mutwe. Turumbuka mu mushatsi. Turumbuka mu matwi. Turumbuka sohoka. Turumbuka. Jabos. Murekure. Yabohotse komena Yesu amashi mufate bamufashe. Adonai Fata aya maturo yose yashe mu gisege kimwe neza. Elohim Shira muco ushobora gufata. Shira muri iki canke ico. Elohim Adonai Shama
teraniro nazamure haleluya. Amina. Senga Imana ndabahesha umugisha. Iye ukwezi kwa12 kuzobera ukwezi kudasanzwe, kuzobera ukwezi ko kwinjira mu byanyu. Christophe Goliath yari ku buzima bwawe yishwe. Amen. Uriya mukobwa wa Yesu w'inzobe yafunze imeshi, sinzi ko ari imeshi, wewe wambaye muzi igitenge, ora hakwimya abarozi. Wachawi wamekupangia. Abarozi bamuteguriye ikintu kizomushika ko turiko turarangiza ukwezi kwa12, ariko ntiki kibaye. Sema amina. Wewe uriya muvyeyi w'inyuma yambaye ikanzu yera, ingo ndakubwiye, witeke Imana ihambaye. Ndacagaguye imizana, ndacagaguye imigozi yose. Ibyo bari barakoze kwaba abantu muri uku kwezi kwa11, kwa10, kwa9, kwa8, kwa7, kwa6, kwa5, kwa4, kwa3, kwa2 no kwa mbere, byose bicitse amazi birapfuye. Imana irabihondaguye biciye mu ituro ryawe. Imana iragutabaye mu izina rya Yesu. Orahima akugiriye neza n'umuryango wawe. Hari umurozikazi yari yaragize inama mbi. Bibiliya iravuga ngo Hamani ajya kuba kwa12 barabisinyira babishira mu bikorwa, ariko mu kwezi kwa12 birahinduka. Ibyo bari barapanze kuva mu kwezi kwa mbere, ibyo uwo murozikazi yari yarapanze ngo bigushike ko n'abana bawe n'umuryango wawe, nibikibaye ahubwo bimusubiyeko. Hari umuntu abyizeye ngo avuge amina. Nibikibaye. Ibigandaro nibikibaye. Impfu nizikibaye. Amahema bari bagiye kumanika nibakiyamanitse, bagiye kuyamanika iwabo. Komera Yesu amashi yisubira mu kibanza. Endo hagarare ku munara, wimire amajwi yose ya Satani oye kutoza famiye yose acasigara. Yarabivuje gutanga intebe bari he bazizane, abazanye intebe, bazanye amafaranga y'intebe ayazana. Famiye zose cyo zisigara kugira ngo mutunganye igikorwa muri nondwi dushobore kwikiranura. Yesu ashimwe. Imana impaye iminsi 3 y'ubuhanuzi tugomba kubamo.